inu chemandota ine sinimveta kodi inu ngota yeah. Zulu vala siketi kuvalira jeketi mumanipata pweti zomwe mumachita chemandota ndi chani kusekesa mafanzi kodi inu mnatani kupuzisa tinkani chemandota. Halo Mwazwela kodi tikaiba udamba foni umene kuti pakala taiba kushani edi kota si edi avete shabwino ndeni matita nditumisireni kaye mayunisi ndikupazeni Uthenga chifukwa ndaona apa chinotesi chokuti mukufuna ashinganing'ani otedi shani mutumise mayunisi namba foni yomwe kuti ndikuimbireni ndikulongosolereni chifukwa ine ndili ndi Uthenga. Ayi musatumise ngati mayunisi muike ku Airtel mani 5000 ndiyo kwana 5000 ndiyo kwana mwatumisa odi ndione ndoti nditokose kuti mayunisi afika ndeti mati kodi shing'aning'ani mukuti ashing'aning'ani ala kwa shani anapa munthu nde mukuwafuna munakayang'ana kwawo kumashinga zindi nafama kala blanta oye Uthenga umenene ndili nawo ndokuti ena nezo zindi kusiwa kuti ali kuti etu zindi kusiwa nditu kuti ashing'aning'ani ali kuti ndeti mafuna ndikuuseni kuti nane zindi kusiwa aso kuti ashing'aning'ani ali kuti nditutu